أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Имам Муслимица Абу Заррил Гъифари радияллагьу гӀанхуясдасан бицараб аварагасул гӀалайгьиссалату вассалам хӀадис буго, аварагасги жиб ТӀадегӀанав Аллагьасдасан нилъехъе бицараб. Гьелде абула хӀадисул къудси, жибго хӀадис гуреб, хӀадисул къудси. Ва букӀуна ТӀадегӀанав Аллагьасул калам, Къуръанги Аллагьасул калам буго, амма хӀадисул къудси Къуръаналде жанибе кколаро. Къуръаналде жанибе кколарила абураб жоялъул магӀна букӀуна, нилъеца доб какда хадуб цӀалулеб сура гӀадинан цӀализеги доб данде кколаро, цинги Къуръаналъе гьабулеб гӀадинаб доб хӀурмат, черх чуризе букӀаго, доб гъвазе бегьунгутӀиги долъул букӀунаро. Доб букӀуна ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеде лагъзадердехун хитӀаб гьабун абурал рагӀаби аварагас нилъехъе гьагъадинан щвезеги гьабулеб. Цо букӀуна доб: «Я ибна Адама, ле, Адамил лъимер, ле, Адамил лъимер, дуца пуланаб жо гьабе, ялъуни дуца пуланаб жо гьабуге». Гьагъадинан Аллагьасул нилъеде бугеб хитӀаб. Яги букӀуна: «Я гӀибади, я дир лагъзал, нужеца пуланаб жо гьабе, ялъуни пуланаб жо гьабуге». Гьагъадинал хӀадисул къудсиялдаса хӀадис буго жакъа цӀализе. КӀудияб хӀадисги буго жинда жаниб гӀемераб пайдаги, гӀемераб цинги нилъее жакъа къоялъ бищунго хӀажатабщинаб жо бугеб. ГӀемер жоялде нилъ кантӀиялъе жиб сабаблъунги кколеб. Гьеб хӀадисул къудсиялда ТӀадегӀанав Аллагьас нилъедехун, лагъзадередехун хитӀаб гьабун абулеб буго: «Я гӀибади, я дир лагъзал, инни хӀаррамту зулма гӀала нафси, дица диего зулму гьаби хӀарам гьабуна». ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго. Нилъер гӀакъидалда жаниб кинаб букӀаниги щаклъи букӀине бегьуларо Аллагьасдехун, Аллагьас лагъзадерида зулму гьабулила абун. ТӀадегӀанав Аллагь гьелдаса вацӀцӀадав вуго, ТӀадегӀанав Аллагьас сундулъго гӀадиллъи цӀун вуго. Лагъасда доб бичӀчӀаниги, бичӀчӀинчӀониги. Цо-цо жо букӀине рес буго, нилъер пикрабада ккола, гьаб жо Аллагьасул рахъалъан дида зулму буго. Аллагьасул рахъалъан гӀадиллъи гьечӀила абун. Гьеб жо кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго. Цинги нилъеца цӀунизе ккола Аллагьасдехун лъикӀаб пикру. Аллагьас абулеб буго жинца жиндего гьеб зулму гьаби хӀарам гьабуна. Аллагьасда доб гьабичӀеаниги хӀал гьабизе, ялъуни Аллагьасе гъолъухъ гӀакъуба гьабизе чи вукӀинчӀелъул. Гъодинги абун ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Ва жагӀалтугьу байнакум мухӀарраман», гьединго дица нужеда гьоркьобги, дир лагъзал, хӀарам гьабуна гьеб зулму гьаби. «Фала тазаламу», нужеца зулму гьабуге цоцада. Гьаб зулмуйила абураб жоялъ гӀемераб жо бачуна жанибе. Нилъер пикруялда букӀине рес буго зулму, цо чиясулъ кьаби, цо чи чӀвай, цо чи хӀакъир гьави. Цинги цо чиясухъа хӀал гьабун цо жо бахъи. Гьеб гуребги нилъер пикрабалъе бачӀунареб, нилъер гӀакълуялда гьаб жо зулмуйилацин нилъеда кколареб чанги жо батула нилъехъан зулмулъун ккола. Нилъеца кидаго нилъер гӀакълуялда гурелъул доб борцине кколеб, нилъеца борцуна шаригӀаталъул цӀадирабазда. Бегьулищ гьаб жо, бегьуларищила абун. Доб зулму букӀуна гьединанго чиясулъ кьаби букӀа доб, чи хӀакъи-бакъир гьави вукӀа, чиясул къард-къимат холеб жо букӀа нилъехъан ккей, ялъуни чиясе нилъеца пуланаб хӀалтӀизеги абун мухь кьечӀогон тей, гьебги зулму букӀуна. Цинги доб зулмуялъулги батӀалъи гьечӀо, капурасдаги бусурманасдаги лъиданиги зулму гьабизе бихьизабун гьечӀо. ТӀахьазда жаниб батула дов капурчиясцин, капурав чиясцин жинда зулму гьабурав чиясе дугӀа гьабунани, гьагъаб дугӀа щибниги Аллагьасул парда гьоркьоб гьечӀогон къабул гьабула. Бусурбабазда гьабулеблъи гьелъул щаклъиго гьечӀо, капурзабаздаги гьагъадинанго къабул гьабула. Жинда зулму гьабурав чияс дов зулму гьабурав чиясе дугӀа гьабунаха, Аллагьас гьеле гьеб буго, цоги-цоги шурутӀал гъорлъ гьечӀогон дугӀа Аллагьас къабул гьабулеб. Доб дугӀайила абураб жоялъги дов капурав чияс, я БетӀергьан Аллагьилаги абун гьабизе кколаро. Дос хьамураб хьами букӀаниги, гьагъаб жоги Аллагьас дов чиясде унила, щибниги гьоркьоб жечӀун къабул гьабула. Щай доб Аллагьас лагъзадерида гьоркьоб гӀадиллъи цӀунун. Нилъер пикру букӀине бегьуларо, дов пуланав чи капурав чи вуго, гьелцинги дун мусурман чи вуго, дие ихтияр букӀуна досие бокьараб жо гьабизе, досухъа бахъизеги, досие рекӀкӀ гьабизеги, цоги жоялъеги букӀунаро. Досул куфру доб буго Аллагьасда цебеги жо. Нилъер бусурманавлъун ратиги нилъер пиша гӀамал гурелъул доб, Аллагь нилъеда гурхӀун кӀиналъе гӀоло. Цинги нилъеда чанги бихьула, цо дагьав язихъав чиясухъа босула налъи, дов чияс доб налъи тӀалаб гьабураб мехалъ, жоялъе бегьизе кӀоларо дов. Налъи гьаризеги нилъее бегьуларо, гьеб кьечӀогонищ хутӀилеб, цин цо расги гуреб капказе гӀоло хадурлъунгила чӀезабун, кӀиабизеги дов чи цо аскӀове вачӀинареб хӀалда гьоло, доб жоги зулму буго. Бокьараб инсанасе зарал кколеб жо хӀакъги гьечӀого, нилъеца досдаса тӀалаб гьаби букӀа, досие гьаби букӀа, доб жо нилъ хӀинкъизе ккараб жо кутакалда. Гьелъ Аллагьас нилъедехун абулеб, дица хӀарам гьабуна нужее гьеб зулму гьаби. Зулму гьабиялъул, зулму гьабулев чиги, зулму гьабулев чиясе кумек гьабулев чиги, гьел киналго жужахӀалда жанир рукӀуна. Ахир къиямасеб къоялъ цо гьаракьалъ ахӀула, кивела арав дов зулму гьабурав чиги, зулму гьабулесе кумек гьабулев вукӀарав чиги. Гьагъадинан ахӀизеги ахӀун, гьагъав зулму гьабиялъе, мисалалъе, пуланав чиясе зулму гьабиялъе дица мацӀги кьун чиясе зулму гьабизабуни, гьагъав вукӀарав бокьарав хӀакимас, къазияс хӀукму къотӀизе хъвараб, гьагъаб хъвазе ручка букӀа досие, щакъи букӀа, гьагъаб хӀадурарав чигицини гьагъаб кумек гьабурав чилъун рикӀкӀунев вуго. Гьел Аллагьасеги дандеги гьарун, махул гъамасалде жанирган гьагъаб лъиялда жужахӀалде. Гьедин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, щив чи вугониги, жинда зулму гьабурав чигун цадахъ хьвадарав, гьесие кумекги гьабурав, гъосул ургъел къварилъиги бикьарав, ТӀадегӀанав Аллагьас доб бищун хӀажатаб сираталъул кьода досул хӀатӀал щула гьарила, хъущизе риччаларо. Гьединго щив чи вугониги жив зулму гьабулев чиясда цадахъги хьвадарав, сундалъун бугониги гьесие кумекги жинца гьабурав, гьев чиги ТӀадегӀанав Аллагьас гьагъабго бищун хӀажатаб къоялъ сираталъул кьода хӀатӀал хъущизе гьарила гьев чиясул. Гьеб зулму гьабиялъул кутакаб нилъее цинги зарал букӀуна, нилъеца гьабунщинаб гӀибадат, гӀамал щибго жо нахъе хутӀичӀогон гьагъаб гьабаан мансубанаб гьорой ине рес буго. Кинабго жо. Жакъа нилъ, алхӀамдулиллагь, Аллагьас ризкъилъун рогьалил какги кьун, рогьалил какде рачӀана, жамагӀат какде хьвадула, дарсида гӀахьаллъула, цинги кӀал ккола, закат сахӀ бахъула. Гьагъаб кинабниги гьабураб лъикӀаб гӀамал гьаб гьабураб зулмуялъ бухӀизе рес буго. Имам Муслимица бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, аварагас асхӀабзабазда цӀехола чӀого хутӀарав, банкроталде ккарав чи. Гьев щивила? АсхӀабзабаца абула, я Бичасул авараг, нижеда аскӀов чӀого хутӀарав чи вуго, диргьамалги, цинги боцӀи-малги, матагӀги гьечӀев чи. Аварагас абула цинги, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀого хутӀарав чи дир умматалъул вуго гьединав чи, ахир къиямасеб къоялъ жив вачӀунев гӀарасат майданалде жинца ккурал гӀемерал кӀалалги, рарал какалги, гьабураб цоги-цоги гӀемераб гӀибадатги, бахъараб закатги, гьагъабщинаб киригун ахир къиямасеб къоялъ махӀшаралдеги вачӀун, гьанже вачӀинавго цо пуланав чи, гьес диде цо хӀажат гьечӀеб рагӀи абун букӀана. ГӀадлу-лъида цӀунизебги, гьасул лъикӀав гӀамал кьола гъосе. Хадув вачӀиневго цоги чи, гьев чияс дир къадру-къимат холеб жо гьабуна, гъосеги кьуна цоги бутӀа, гьасул лъикӀал гӀамалазул. Гьединго цояв вачӀуна, гьес жиндир боцӀи-мал кванана, жинда зулмуги гьабун. Гъосеги кьуна гьасул лъикӀаб гӀамал. Цояв вачӀуна, гьес жиндир би гӀодобе тӀуна, цояв вачӀуна, жинда кьабун букӀана, Гьагъадинан щибаб жо, гьагъаб къо буго щияв чи жив-жив ворчӀихӀазе вугев къо. Эмен-вацасухъ балагьизе гьечӀеб къойилан лъе сипат бачӀуна ахир къиямасеб къоялъул. Гьагъадинан щияв чи жиндие хвасарлъи тӀалаб гьабулеб мехалъ, гьагъаб гьитӀинаб мискъалу заррагӀанасеб нилъехъан ккараб жоги тезе гьечӀо. Дов чи вачӀине вуго нилъехъа доб тӀалаб гьабизе. Гьагъадинан кьола-кьола лъикӀаб гӀамал, щибниги гьечӀон хутӀула гьагъабщинаб лъикӀаб гӀамалгун махӀшаралде вачӀарав. Хадуб доцалда щиб гьабилеб? Аллагьас цинги гӀадлу цӀунун, гӀадиллъи бихьизабун, дозул квешал гӀамалал, дозул мунагьал кьола гьасие. Дос гьабураб доб зулмуялда рекъараб. Гьагъадинан гӀемераб киригун, гӀемераб ажругун доб махӀшаралде вачӀарав чиясул гьагъалъул гӀаксалда гьагъадинго гӀемерлъун мунагьалгун хутӀула, цинги гьагъадинаб къагӀидаялъ жужахӀалдеги рехула. Гьеле гьеб жо буго, диналъул вацал, нилъеца кутакалда кӀвар гьабизе кколеб, пикру гьабизе кколеб. Нилъеца Аллагьасе гӀоло балеб бугеб какги, кколабги кӀалги, бахъулабги закагӀатги, цохӀо гьелда хурхун нилъ чӀун хӀебтӀула гьечӀо. Гьеб буго нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб жо. Амма лагъзадеридаги нилъеда, лагъзадерида нилъедаго гьоркьоб бугеб жо, цоцаца тӀаса лъугьин тӀалаб гьабизе ккола. ТӀаса лъугьин тӀалаб гьабичӀонани, гьале гьадинаб жо кколаха ахир къиямасеб къоялъ, нилъеца гьабунщинаб жо гьорое уна. Нилъеца доб зулму гьабулеб мехалъ чиясда бищун бигьа букӀуна нилъеца нилъедаго борцанаха. Щиб бугониги гьабулеб жо нилъедаго борцани бигьа букӀуна. Пуланаб жо гьабуни дие бокьизе бугеби, пуланаб жо диде абуни, цинги гӀадамал ругеб бакӀалъ дир къартӀ холеб жо абизе дие бокьизе бугеби. Бокьуларо. БокьичӀеб мехалъ гъоло гъодинан борцуна нилъеца, нилъеего бокьичӀо, цогиясеги гьабуларо. Дов цеве вукӀарав Кисра ханас жиндирго васасе тарбия кьезе, адабият малъизе мугӀалим вукӀуна досие ккун. Дов мугӀалимас адабиятги малъула, кӀудияб лъаялдеги вахинеги авула досул вас. Гъодинан кӀудияв гӀараб мехалъ, гъобщинаб гӀелмуги гъосие жинца малъун, цо расги гуреб жо сабаблъун кьабула дов мугӀалимас гьав васасда. Кутакалда гъоб квешги ккун, рекӀелъ гъобги къан вукӀуна гӀумруялъго дов вас. Цинги кӀудиявги гӀун, дов инсул бакӀалъ ханлъуде вачӀараб мехалъ, дос дов мугӀалим ахӀула. АхӀизеги ахӀун дос абула, жинца щиб гӀагила гьабун букӀараб доб къоялда дуца жинц кьабизе. Дов мугӀалимас абула, гьасие тарбия кьезелъидахъа дов тун вукӀарав. Дос абула, жинца доб дуда кьабунила, кӀудияб кьабизе ккараб жо гьечӀониги, жакъа гьале гьаб ханлъиялда мун кӀусараб мехалъ дуда лъазе букӀине, дуда бихьизе букӀине, кин букӀунеб жинда зулму гьабурав чиясе. Дуе бокьулищ дуда зулму гьабизе, бокьуларищ? Гьагъадинан дудаго ракӀалдеги щун, дуца цогиялдаги тӀад зулму гьабунгутӀизе. Дудаго бихьизе, кигӀан доб унтулеб жо букӀунеб. Жакъа хасго заман буго жинда жаниб кинаб букӀаниги гӀадиллъиялъул щибниги хутӀичӀеб заман. Гьелцинги хӀукумат хӀалтӀуда вугев чи вукӀа, бокьараб хӀалтӀула цо бетӀерлъиялда вугев чи вукӀа, бищун гӀемер зулму жиндаго лъачӀогун ккезе рес бугеб жо буго. Гьаб дуниялалъул рокъоб цо кигӀан гьитӀихӀинаб цо должностьда щваниги чиясда тӀубараб дуниялдаги цинги тӀубараб вилаятал кверщел кодобе щвараб гӀадинаб пикру букӀуна. Гьеб нилъеда бихьизеги бихьула. Цинги байбихьула цинги жиндиего рес бугебщинаб жо хӀалтӀизабизе, бихьизабизе. Доб цӀакъ хӀинкъи бугеб жо буго. Нилъер рукӀуна щияв чиясда тӀад хӀакъ. Дун цо хӀалтӀул бетӀергьан вугони, дида цере хӀалтӀулел чагӀазул хӀакъ дица цӀунизе ккола. Дие биччаларо дозда тӀад зулму гьабизе. Дица дозаса тӀалаб гьабе хӀалтӀиги, хӀалтӀухъ мухьги кье. Цоги жо тӀаде гьабизе дун цинги гьаб хӀалтӀул бетӀергьан вукӀунила абун, щибниги тӀокӀлъи Аллагьасда цебе букӀунаро. Гьелцинги Аллагьас гьеб зулму нилъехъан лъан букӀа, лъачӀого букӀа, гьеб ккеялдасан нилъ цӀунизеги цӀунаги, Аллагьас ахир къиямасеб къоялъ гьагъадинан чӀорого хутӀуледасан нилъ гьаризеги гьаругеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.